Pewien chłopiec z Koziej Wólki płakał nieszczęśliwy, bo dziewczyna go rzuciła w sposób niegodziwy i uciekła z innym typkiem, łamiąc chłopcu serce, więc zapragnął wnet zapomnieć młodzian o panience. Postanowił zrobić wywar, trunek doskonały, lecz miał tylko pół przepisu, a potrzebny cały. A więc spytał przyjaciela o tę recepturę i zrobili wnet przepyszną i wonną miksturę. Ten eliksir zapomnienia miał wnet zdziałać cuda. Był więc pewien, że już wkrótce zapomnieć się uda. Lecz przyjaciel, szczwana bestia, wypił mu połowę. No i chłopiec nie zapomniał, bo miał mocną głowę. A morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. To tylko mamy za darmo, co zrobimy sami.